này chống thực hiện này. Nó sẽ ý này, đi thực hiện xuống số này. Sẽ ý này chống cưng gầu lên, cho nên khỏi khó nữa. Đây, này chống thực hiện này. Hnub no ces puv nkaus thiab hnub no. Neeg coob heev hnub no. Hnub no neeg coob tiag tiag, hnub no xev ib na, ib tsoom phooj ywg txhua tus na. Cov nyob rau xub lub teb chaws li cas lub tsis tau los koom kev lom zem nrog peb lub tsiab peb caug nyob rau sab Xeev Khuam no los thov caw los koom kev lom zem rau peb nroog Xeev Khuam na, lom zem tiag tiag na. Neeg kuj yuav tuaj coob kawg nkaus na, txoj kev pib tuaj no tuaj na, kuj yuav coob kawg nkaus raws li qhov nej pom no. Neeg ces tsheej npoj xwb na, neeg coob heev li na hnub no. No neeg coob na, cov hnav khaub ncaws li cas los yeej muaj tas na. Khaub ncaws Hmoob khaub ncaws Nplog los yeej muaj tas na. Kuv yuav coj nej mus ncig saib rau peb lub tshav pob seb hnub no hnub xiab ib seb neeg coob npaum li cas na. Kuv vam thiab cia siab tias hnub no neeg coob thiab yuav lom zem tshaj txhua hnub na. Tsis coj. Neeg tuaj coob thiab na, hnub no, hnub no xiab ib na. Neeg coob kawg nkaus na. Neeg coob tiag na. ແຕ່ບໍ່ຂາຍແລ້ວ ເຮົາຂາຍໃນລາຄາພຽງ 1,269,000 ກີບເນາະ ຈາກລາຄາປົກກະຕິ 1,399,000 ເຮົາບໍ່ຂາຍແລ້ວເນາະ ເຮົາຂາຍໃນລາຄາພຽງ 1,269,000 ກີບເນາະ. Hnub no kuj yog ib hnub uas neeg coob kawg nkaus na, ib tsoom phooj ywg txhua tus, thov caw nej los koom kev lom zem nrog kuv. Txawm tias muaj qee leej tus tsis tau laib tuaj rau peb nroog Xeev Khuam no los thov kuv twb mam li saib rau hauv no raws li qhov nej pom na, muaj tub ntxhais hluas ua zoo nkauj kawg nkaus na. Yog tias tus twg tsis tau muaj tus hlub los thov caw ib tsoom tub ntxhais hluas los yog ib tsoom tub phooj ywg tuaj koom kev lom zem na, tuaj nrhiav tus hlub na, zoo siab na, nyias yuav tuaj nrhiav nyias tus hlub na, raws li qhov nej pom no, neeg kuj yog qhov coob kawg nkaus na. ນອກຈາກນັ້ນຍັງເອົາໃຈສາວົກໄອໂຟນ ມີທັງເຄື່ອງເທ່ ອາໄຫຼ່ແທ້ ຢູໂຣຈັດໃຫ້ ພ້ອມຮັບປະກັນຈາກສູນ 1 ປີເຕັມໆ. ນັ່ງຈົນເຕັມເຕ້ຍເດີນ້ອງ ເຊຍອີ ຕະກີ້ເຕ້ຍເຫຼືອເສົານະ ຕະກີ້ເຫຼືອເສົາເຊຍນ້ອງ ນ້ອງເຊຍອອນະ ເຕ້ຍເຫຼືອເສົາເຊີ. ນັ່ງກໍຈົມກັນເດີ ຈົມລົງບໍ່ລົງດອກເດີ ໝໍນະ. ກໍລະກົດຈົມເຄື່ອງລົດຈົນແລ້ວ ໝໍນະ ຢາກຈະເລີກທີ່ຊິຕ້ອງມາຕຸລຸ ເຂົາເຈົ້າຕົວະ ຈະຕຸລຸ ຊົງເຊຍລະ ຊົງລໍຢູ່ຕາລະ ຊົງເຊຍເຕີຕົວະ ເນີຕຸລຸ ຢູ່ບ້ານເຊຍ ເນີໂດ ເນີລຸເນ ລະຢາກຢູ່ມົວເຕ ເກັບເຫັດຈີຈົງ ຈອງໄປເຈີກັນນະ ຢູ່ຄືນນີ້ກໍຕ້ອງງຽບນະ ຊົງເຊຍລະ. ນ້ອງກໍນະ ນ້ອງກໍຕ້ອງເອົານະ ນັ່ງຈົມກຶ່ງເກົານະນ້ອງເນາະ ນ້ອງເນາະ ຈົມເຈົ້າເລີຍ ມີພໍນະ ນັ່ງຈົມກຶ່ງເກົານະ ຕາເລີຍ. tus laus tus hluas yeej tuaj tag nrho nyob rau peb tshav pob txoj kev no txoj kev ncia mus rau tshav pob na. Kuv coj nej mus saib rau peb tshav pob seb nws yuav loj thiab neeg yuav coob npaum cas, yuav muaj hluas nkauj hluas nraug yuav coob npaum cas na. No na, txog ntua peb tshav pob raws li qhov nej pom no ntawd na. Xyoo no thiaj ib hnub zoo, neeg coob kawg nkaus no no. Neeg coob kawg nkaus li qhov nej pom na. ຫຼັງຈາກແລ້ວການເຕັ້ນແລ້ວ ຈະມີການຫຼິ້ນເກມເນາະ ແຈກຂະໜົມເດີ ແຈກຂະໜົມ. Coob kawg nkaus na, hnub no pob na, hnub no yog ib los tias kawg nkaus raws li qhov nej pom no na. Neeg coob heev na, hnub no hluas nkauj hluas nraug, tus laus tus hluas, tus zoo li cas yeej muaj txhij txhua na. Hluas nkauj hluas nraug ces tsheej pab tsheej tshiab li no xwb. Kuv coj nej saib hluas nkauj hluas nraug na. Tus phem tus zoo li cas los yeej muaj txhij txhua na, hluas nkauj pab hnav no kuj yog hnav. ຢືນຖ້າໄດ້ເນາະ ຢືນຖ້າໄດ້ເນາະ. ຫຼັງຈາກແລ້ວການເຕັ້ນໂຊກໍຈະມີການແຈກຂະໜົມເນາະ ແຈກຂະໜົມເນາະ. ລາງວັນທີສອງ ມີໜຶ່ງລາງວັນ ເງິນສົດ 2 ລ້ານກີບ. ລາງວັນທີສາມ ເງິນສົດ 1 ລ້ານກີບ. ລາງວັນທີສີ່ ລາງວັນທີສີ່ ມີຫ້າລາງວັນເນາະ ມີຫ້າລາງວັນ ບອກກັນມາແລ້ວ. ລາງວັນທີຫ້າ ລາງວັນທີຫ້າໄດ້ແກ່ສາວລາງວັນເນາະ ໄປເລີຍ. ລາງວັນທີຫົກ ລາງວັນທີຫົກ ລາງວັນເສື້ອໂປໂລ ເສື້ອໂປໂລ. ໄປເນາະPeb coj nej mus saib cov tub ntxhais hluas pob kawg nkaus rau qhov nej pom no na. Pais zoo nyob ib pliag na. Kom na, kom xwb na. Kuv yuav los hu ib txoj nkauj rau peb sawv daws mloog na. Txoj nkauj lub npe hais tias Tsis Muaj Koj, nrog kuv ua ke zoo siab peb caug na. Txawm tias hu zoo thiab tsis zoo los thov sawv daws zam lub txim pub thiab yom, sawv daws nrog kuv mloog ua ke mas ມື້ກີ້ໂອບໂປ້ແຈກໄປແລ້ວເນາະ ຊື້ໜຶ່ງແຖມ 15 ຢ່າງເດີ ຊື້ໜຶ່ງແຖມ 15 ຢ່າງ ລາຄາລົງ ໂອບໂປ້ຂອງເຮົາເລີ່ມຕົ້ນເນາະ ລາຄາ 1,400,000 ເຮົາບໍ່ຂາຍແລ້ວເນາະ ລົດລາຄາເຫຼືອພຽງແຕ່ 1,250,000 ກີບເນາະ ນາທີຂອງເຮົາໃກ້ຈະມາຮອດກັນແລ້ວເນາະ ຊື້ໜຶ່ງແຖມ 15 ຢ່າງແບບນີ້ເນາະ ເຈົ້າຫາໃສບໍ່ມີອີກແລ້ວເນາະ ໄປເລາະຊື້ເນາະ ຊື້ໜຶ່ງແຖມ 15 ບໍ່ມີເນາະ ນອກຈາກບູດໂອບໂປ້ຂອງເຮົາເນາະ ຊື້ໜຶ່ງຢ່າງແຖມ 15 ຢ່າງເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນເຄື່ອງຢູ່ທີ່ໜ້າບູດຂອງເຮົາເນາະ ເປັນກະເປົາເປ້ເນາະ ໄມ້ເຊລຟີ ລຳໂພງບລູທູດ ຄັນຫົງ ຂາຕັ້ງ ຊິມເນັດ ກັນແດດ ບໍ່ວ່າຈະເປັນບັ້ງນ້ຳຮ້ອນ ບັ້ງນ້ຳເຢັນເນາະ ແຈກໄປໂລດເນາະ ເຖິງ 15 ຢ່າງເນາະ ຊື້ໜຶ່ງແຖມ 15 ຢ່າງເນາະ ແວ່ເບິ່ງແວ່ສຳຜັດກັນໄດ້ເດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຢ່າຍ່າງໄກໄປໄກມາລ້າເນາະ ຫຼືວ່າທ່ານໃດເນາະທີ່ຢາກ Xiao ta ki che. Thâu tua một tua à. Thâu tua à. Đi còng đi mua, còng đi luôn mua. Tias rov qab mus tsev na hnub no, tuaj ib hnub no yuav mus tsev na hnub no. Hnub no rov qab los mus tsev na ib tsoom phooj ywg txhua tus na. Los mus tsev na. Npaj los mus tsev na. Npaj los mus tsev na. Cov neeg kuj tab tom tuaj zoo thiab, tuaj coob kawg nkaus na. Cov qhov li pom na. Muab tag. ງົວປາຄໍ່.